أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматиял бусурбаби, гьаб жакъад ахирисеб рузман батила нилъер Рамазаналда жаниб. Гьелъ тӀаде бачӀунеб гӀидалда хурхун бищунги кӀвар цӀикӀкӀараб масъала цебе гьабун, нилъеца жакъад бицина кӀалбиччаялъул закат, кӀалбиччаялъул сахӀ бахиялда хурхун ва хадуб жаваб кьела бачӀараб унтарабин абураб суалалъеги. ТӀоцебесеб иргаялда кӀалбиччаялъул сахӀ, гьеб щиб жо кколеб, гьеб буго хасаб бихьизабураб къадар, жибги бахъизе тӀалъулеб, Рамазаналъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьигун, ай маркӀачӀул как ахӀигун, гьелъие рихьизарурал шартӀалги тӀуран хадусала, жибги бахъизе тӀалъулеб таклиф тӀадав чиясдаса. Ай, жиндасан исламалъул тӀалаб гьабулев чи, как базе ккананиги, кӀал кквезе ккананиги мукаллаф. Ва гьединго гьес жинца жодуе нафакъа кьезе кколел чагӀазги бахъизе кколеб жо ккола кӀалбиччаялъул сахӀ, жибги тӀад гьабун букӀана гьижрияб тарихалъул кӀиабилеб соналъ, гъоб Рамазан моцӀалъ кӀал кквей тӀад гьабурабго соналъ. СахӀ тӀалъизе кканани гьелъие руго шурутӀал. ТӀоцебесеб иргаялда вукӀине ккола бусурбанав, капурчиясда сахӀ тӀалъуларо. КӀиабилеб иргаялда гьелъие цебехун бицухъе маркӀачӀул бакъ тӀерхьизе ккола, ай, Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул маркӀачӀул как ахӀи ккола гьеб бакъ тӀерхьараб заман. Гьеле гьеб мехалъ тӀалъула гьеб бачӀуна тӀадаблъун, гьелъул магӀна ккола, мисалалъе, Рамазан моцӀалъ, тӀубараб Рамазан моцӀалъ чӀагоги вукӀун, ахирисел минутаз маркӀачӀул как ахӀилалде хварав чи вугонани, гьесда тӀалъуларо закат, гьесдасан сахӀ бахъизе кколаро. Яги цоги мацӀалда абунани, сахӀ тӀалъизе кканани шартӀ буго, кӀиябго моцӀалъул жинде бутӀа щварав вукӀине ккола, Рамазаналъулги бутӀа, тӀаде бачӀунеб Шаввалалъулги бутӀа. Ай, гьелъул мисалалда борцанани, доб маркӀачӀул как ахӀигун хадусала гьабураб лъимер бугонани, цинги гьесдаги тӀалъуларо сахӀ, щайгурелъул гъосие щвечӀо Рамазаналъул бутӀа. Рамазан моцӀалъ чӀагоги вукӀун, гьанже маркӀачӀул как ахӀун хадусала хварав чи вугонани, гьесдасан сахӀ бахъизе ккола, щайгурелъул кӀиябго бутӀа щун бугелъул гъосие. Хадусеб иргаялда лъабабилеб шартӀ буго гъоб тӀалъизе кканани закатул-фитӀри, сахӀ бахъи тӀалъизе кканани, жиндие ва жинца хьихьизе кколел чагӀазе гӀураб букӀине ккола рокъоб ризкъи, кӀалбиччан къоялъеги гьелъул сордоялъеги. Ай жаниб чӀолеб рукъ батананиги, жив жинде хӀажатаб машина батананиги, ну, жакъад нилъер заманалда, нилъер мисалалда борцанани, жакъад нилъ ресалда тун ругелъулха Аллагьас. Гьеб сахӀ тӀалъуларев чи къанагӀатги вукӀине ватиларо, ну, заман цохӀо букӀунаро кидаго, яги цохӀо хӀал гьечӀо гӀадамазул дуниялалда тӀад, гьедин сордо-къоялъе, гӀидалъ сордо-къоялъе кваназе гӀураб жо гьечӀел чагӀиги чанги рукӀин лъала нилъеда, гьединал чагӀаз цинги сахӀ бахъизе кколаро. Хадуб сахӀ бахъизе тӀалъизе кканани, тӀоцебе сахӀ бахъи хал гьабула жиндасаго. Ай, мисал, частично гурони сахӀ бахъизе рес букӀунеб гьечӀонани, тӀоцеве живго хал гьавула. Хадуб цинги ирга щола жиндир лъадиялде, цинги хадуб ирга букӀуна гьитӀинаб лъимаде, цинги хадуб бахъула инсудаса, хадуб эбелалдасан, хадуб кӀудияб лъимадаса. Гьанже гьаб нилъер заманалъ батараб жакъа бугищ гьечӀищ жо лъаларо, батун букӀараб къагӀида, ва сахӀ бахъулеб заманалъ, сахӀ бахъулел киналго чагӀи горсверунги чӀезабун, гӀисинасан байбихьун гъоркьа тӀаде сахӀ бахъулеб къагӀида гьеб жо Гьасул гӀадат хӀай батани гурого лъалароха, дида гьеб жо тӀехьалда батичӀо, батӀаго дида батичӀогойила абун гьечӀо жоги букӀунаро, ну, гьеб жо дандчӀвачӀоха гьанжелъизегӀан. Гьединаб тартибги цӀунизе кколаро, гьеб цӀунизе суннатабги гьечӀо. Хадусеб иргаялда, сахӀ бахъизе кканани, рукъалъул чагӀазулги кӀвар кьезе ккараб жо букӀуна, сахӀ бахъулелъул, жиндир рокъор ругонани лъимал, яги руго эбел-эмен, жалго жудадаго тӀурарал, вуго лъимер жиндир рокъо, жиндирго бетӀербахъиги бугев. Цинги гьединав чиясдасан сахӀ бахъизе бегьуларо ас, эмен ватананиги, яги цинги гъол эбел-инсул лъимер ватананиги, ас гъозул изну букӀун гурого, гъозухъа изнуги босун, гъозги вакил гьавун гурого, сахӀ бахъизе бегьуларо. Бахъулеб жоги сахӀалъе, гьебги батӀаго нилъее балъгояб жо гуро, жив гӀумру гьабун вугеб бакӀалъул, шагьаралъул росдал, гӀемерисеб жиндалъун бетӀербахъи гьабулеб жо, гьеб жо буго бихьизабураб сахӀ бахъизе. Нилъер бакӀалда гьеб жо ролъ кколаха, нилъеца заман-заманасан рис кваналеб бугонаниги, заман-заманасан цӀоросаролъ хӀалтӀизабулеб бугонаниги, гӀемерисеб жиндалъун къут, бетӀербахъи бугеб жо нилъехъ ролъ бугелъул, сахӀ бахъула ролъалдаса. Гьанже хадусеб иргаялда жакъа къоялъ къанагӀалъун буго гьанже жибго ролъудалъун сахӀ бахъи, гӀемерисезе бокьулеб буго бигьаябги буго къиматги бахъизе, гьелъулъги цинги маслахӀат цӀикӀкӀун буго жакъа къоялъ гъов жудуе сахӀалъе мустахӀикъал чагӀазеги, щайгурелъул гъозухъе ролъги кьун, ролъалда гъобцинги хадуб хенон гъодин гьабиялдасан кодобе кьураб гӀарац гъозие бигьаяб букӀунеб буго, элъ, нилъер мазгьабалъул гӀалимзабазги цинги элъие нухал кьолел руго. Ай, Абу ХӀанифада нахъги рилълъун къимат бахъизе бегьизабулеб буго. Гьанже къимат бахъулелъул гьениб бачӀунеб буго цоги суал тӀаде. Цебе-цебехунги бачӀараб суал букӀана, киса-кибго гӀадин цо тӀибитӀизабулеб роликги букӀана, Абу ХӀанифада нахъ вилълъун гьеб къимат бахъулеб бугонанила, мун уже Абу ХӀанифа мазгьабалде лъугьарав чи кколила, элъ дуца цинги дур чӀужуялдасан сахӀ бахъизе бегьуларила, Абу ХӀанифа мазгьабалда чӀужуялъ жинцаго бахъизе кколеб букӀиналъ сахӀ. Гьанже гьелда хурхунги, балагьараб мехалъ мазгьабазул бицунеб тӀахьазде, ункъого мазгьаб бицунеб тӀахьазде, Аль-фикъгьу гӀала мазагьибил арбагӀат абураб ункъого мазгьаб бицунеб тӀехь буго. Гьеб бакӀалда буго хъвалеб, росас живго лъикӀав лъугьун жиндир чӀужуялдасан жинца сахӀ бахъанани, гьелъ гӀей гьабула, цинги гъолъул изну гьечӀого бахъараб бугонаниги. Гьелъ къимат бахъулелъул, нилъеца гӀемерисез къимат бахъулеб бугелъулха гьанже, батӀаго гьеб бакӀалда чӀужуялъул разилъи къваригӀунаро росасе гъолдасан сахӀ бахъизе кканани. Хадуб сахӀ бахъулеб гӀужги, гьелъие гӀуж щун тӀалъула гьеб, тӀалъи тӀаде щола, цебехун бицухъе Рамазан моцӀалъул ахирисеб къоялъул бакъ тӀерхьи, маркӀачӀул как ахӀигун цадахъ, гьеб мехалъ тӀалъула, жибго бегьула моцӀрол авалалдасанго бахъизе. МоцӀрол авалалдасанго бахъизе бегьула гьеб сахӀ. Цинги хӀатта цо-цо мехалъ жеги эб гьедин бахъараб бахъиялъулъ маслихӀатгицин букӀунеб батила, щайгурелъул гъоб мустахӀикъал чагӀазе гъобги кьун, хутӀарал киналго гӀадин, гъоб ресукълъиялда ругел чагӀи гӀидалъул къоялъ цадахъ рохун рукӀине. Цоги-цогидазги босулеб партал батананиги, цинги доба столалда лъолеб тӀагӀам батананиги босизе гъозулги рес букӀинелъун. Цинги кӀиабилеб иргаялдаги гӀидалъул сордо тӀаде бачӀараб мехалъ киналго рукӀуна рихха-хочун, тӀаде гьалбал щун, гьелъ гьелде машгъуллъунезегӀан течӀого, цебехунго бахъун тараб бегьула. Ну, кинниги нилъер мазгьабалда суннатлъун бихьизабун буго гӀидалъул къоялъ радал какде иналде сахӀги бахъизе, сахӀ кьезе мустахӀикъал чагӀазухъеги щвезабизе. Гьеб буго суннат нилъер мазгьабалда. Цебехун бахъизе бегьананиги. Гьанже хадуб гьеб сахӀ бахъиялда хурхун хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазаналъул кӀалал жал хурхизарун рукӀуна, ай чӀезарун рукӀуна зобалаздаги ракьалдаги гьоркьор сахӀ бахъизегӀан. СахӀ бахъун хадуб гурого гьел эхеде рорхунарила абун. Гьелъул магӀна, гьел къабуллъи гьедин гурони букӀунарила абун, элъ гьеб бакӀалде кантӀизарулел руго цинги сахӀ бахъизеха. КӀванагӀан хехго гъолъие гӀуж щун хадусала. Цинги хадубги гьеб сахӀ бахъиялда хурхун, радал какде иналде бахъиялда хурхун, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Закатул фитӀри тӀугьрату лиссаими минал лагъви ва рафси». Гьеб кӀалбиччаялъул сахӀ, гьеб закат, гьеб бугила кӀал ккурав чиясухъа кӀал ккун вугев хӀалалъ ккараб къваригӀел гьечӀеб калам, цинги къваригӀел гьечӀеб кӀалалъул кири хвезабулеб иш, гьелъие кафаратлъунги гьеб, бацӀцӀунеб жолъунги бугила гьеб ва тӀугӀматун лил масакин, мискинзабазе тӀагӀамги бугила гьеб. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб сахӀ бахъун щив чи вугонаниги, гӀидалъул какде иналде, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фагьия закатун макъбулатун», гьеб бугила къабулаб закат, къабулаб сахӀ бугила гьеб. Какдаса хаду абун бахъизе тарав чиясе гьеб бугила садакъабасан цо садакъа абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀадисалъул магӀна, доб какдаса хаду бахъизе тананиха гӀузруги гьечӀеб хӀалалъ, гьесие сахӀ бахъиялъул багьа щолеб кири букӀунила, садакъа, суннатаб садакъа кири. Хадубги цинги гьеб гӀидалъул какдаса хадуб бахъизе тезе абун карагьатаб буго, гӀидалъул къоялъул ахиралде щвезегӀанги карагьатаб бугеб гӀадин, гӀидалъул гӀузруги гьечӀогоха. ГӀузрулъун рикӀкӀуна, мисалалъе, кьезе мустахӀикъал чагӀи аскӀор гьечӀолъиялъ. Гьанже гъолдаса хаду гӀузруги гьечӀого, гӀидалъул къо инегӀан бахъичӀого танани, гьеб мехалъ гьев чи мунагьалдеги ккола, гьанже уже бахъулелъул эс бецӀун абун ниятги гьабизе ккола. Хадуб, гьанже къимат жакъа къоялъ чанго-чанго ругоха гьеб къабул гьабулел бакӀал, сахӀ къабул гьабулел бакӀал, киназго гӀадин бихьана гьелъул багьа чӀезабун, гӀарцудалъун 150 гъурущ. Цинги нилъерго мазгьабалда ролъ бахъиги бугелъул, дида халтараб, дида цо нухалъ гуро, чанго нухалъ бихьараб жо буго, гӀалимзабаз хасго кӀиябго бахъула, ролъги бахъула, къиматги кьола. Кьезе кколеб жо гуро, ну, нилъерго мазгьабги цӀунун, цинги гъол мискин-пакъирзабазе къимат кьеялъулъ маслихӀатги букӀун, кӀиябго бахъулеб бихьана дида гӀемер-гӀемералъунго гӀалимзабаз. Гьелъ цинги гьеб сахӀалда хурхараб жо къокъ абун, гьеб буго, хадуб нужер суалал рукӀунел ругонани, суалал кьеха, ахӀе, телефоналъ хъвай, гьанже суал-жаваб кьела.